Phalgun Choitro tal lai Boisak haphaina rekekha. Watwi kwrwi, siyari pamtwi kwrwi haran sama jora. Buphang bwlai ranpraui haran saui nokbar tungsama jora. O jorao hapung hatai haswk rogo jotoni slai biyal wngkha nangmaswk twi mayani biyal. Tukuna musuna khe ulni kok se songna sukna nwngna bagwi twini chasara nangjak kwbangma Tiprasa amchaio. Abo haino kwrwngsa hathai kotor 11 Mandai constituency bai khopjak Belphang kamio. O kamio thanai bisisa hai romwi supply twi machine pipe derajak. Hapangni bwkhaktwi bo swnamjakha. Mungsa yapri sejakya. Thangnai sal kisa swkang chini jotoni khachuk bubagra kok kwcharma tongo. Tabuk hai jorao Tiprasa kami amchaio twini biyal nangwi tongma jagao thangwi twi thunwi bagwi kharnani chubanani. Bubagrani o kok thaisa kok kwcharmung bai kwrwng kwrwng amchaio tabuk twi bagwi khani rima chubama nukjagwi tongo. Abo hai kheno YTF ni tangphangkra Lemon Debbarmani twidulmung bai hathai kotor Belphang parao malkhung bai twi tunwi chubajakha. O satung kwprama jorao nwngjaknai twi manwi amchaini lukurok kha swnamjakha tei saui khwnarikha bisi kwdwkma romwi bobo hai twini biyalo kwlaima tonglaikha. Aswk simiya tei khuk bolaikha bubagrano omo hai yapri sema bai. Tabuk je kwtal ADC haphangni thani tamo kokno koina muchung? Koina khe wngkha twi rok rwna han supply rok chwngbo mana muchung ta rama rok. Lama kaham khai twi wngkha twi baksai phaina kha chini yang khai twi kwtolo wngkha khai par wngmaya chwrai rok porinai rok school o thangnai rok osubida ta. Mane cherai rok khe bo school o pori? TRS school. Bwswk sal? Bridge gana. Bisi hachal. Twi rok rwdi ta chini bo supply rok. Supply rok nango. Twi rok mani jai tong. Norokni bwswk sal romwi mohai twini jwngjal wngwi tong kamio? Dwkha, borok kha. Twi jwngjal khai hai twi lamjak mang ta, twi kwrwi mang. Rimani hambai rwnai ta. Chini bubagrano. Twi khanani ba. Kheto khanani rok. Emni twi khurui da no? Khua. Jodi no watwi rok wakhe bo khe pungwi thang khe? Ma nwngya ta. Ma nwngya. Thak ya sa tai ma nwngya. Waisa phano twi rok maya khunung aro supply rok. O male mankha, haphano hamya ta. Rangya. Twi ranja. Tabuk khe twi rok kwrwi ta. Kwrwi ba twi, kwrwi ba twi ranjai ta. Kheto rok khe twi ranjai kha wngkha. Obo tini sabo twi rwphai sai de mankha. Samanja. Samanja. Omo wngkha bubagra twi rwphai mani. Nai ba osubida wng ta twi tolok, twi tolok wng ta. Watwi wai pai khe twi par wng maya ta. Norokni yang kami o twi ni obo hai jwngjal bwswk sal romwi rok wngwi tong? Balok kha chini, bosor kana nai. Twi tongmani machine nosto wng thangwi, tabuk se machine kram malaiya, bainai rok wngwi malaiya wng tong kha twi. Hwnkhe tini obo hai khe, Tipra Motha haphango phai phuru ni simi, phai phuru ni pore tini omo hai khe je, chubana phaimani bomo hai ma tong? Kha tong kha. Hwnkhe tai, ADC haphang kwtal no tamo kok kwcharna muchung? Chwng kaham khe teibo twlangnani bagwi kha thang tongo. Nini mung khe? Sotram. Kamini mung? Belphang kami. Eno nong para ni mung tamo para? Belphang. Belphang. Nona bo ponchayat kwlai bo? Khamting. Khamting ponchayat. Yang side rao. Bo ba khe Delhi da twi man? O pai, hakor ni pipe khai, sungka khai, twi kok tenai ta abo, aro rasa ai khok chwrai ta bro. Saisung rok thang khai ba dakti dobo mana. Dor dor thang khai ba naising ma tong ta, gonta kaisa ni bisi rok. Hai tei tukuan rok khai subida wngna. Nwngnani khe problem ta. Nwngnani khe problem ta. Khe waisa, nono supply rok kwrwi da? Supply kwrwi. Nono supply kwrwi. Waisa phano rwkha supply rok? Mano. Supply dera nosto. Oro prai kami o 25, 20 family tongo jaga o. Belai lama hamya, borok twi bising ekdom bolong bising se twi kos twi se manthokya o kami o, chwng tini phai nugwi belai kha khamkha nugwi. Chwng bwskang salo ta oro tabuk mini deep well phano ba submersible pump phano chwng tamo kaisa bebostha khairima chini mothani torof theke chwng abo chini je CM tong, deputy CM tong, chwng bai kok salai. One, two, three. Tini obo bo jaga twi bakjakha. Jotono hambai, tini oro 11 Mandai Assembly Constituency ni kaisa VC Khamting. A Khamting VC ni under kaisa kami tongo, Belphang kami hinwi. Chwng kwbangma miya rok simi chwng social media nugwi tongo. Hatai kotor area belai omtwi hai jora twi manthokya, twi ni obab. Belai chini Tiprasa bosong borok kosto choli tongo kami o, chwng khobor manwi. Norok saimano chini bubagra netritwo chwng oro simi ya. Kwbangma kami kami amchaio chwng je jaga twi ni problem, twi ni somosya choli tongo. Chwng jora thaio thangwi chwng chini bubagra nengwi chwng je mansak twi bagwi tongo. Amo haino rwgwi tini o kami o chwng phailaijak chini tini o jaga, chini YTF ni secretary Jos Rupini tongo. Chini Riki Rupini, Kobir song tei o kamini tei o panchayat ni adong song tongo tei o kamini je amchaini borok bo tongo. Chwng saimano chini Tiprasa bosongrok kwbangma bosor romwi kwbangma borokno vote rwlaikha, election thango, election phaio, phiyaba chini Tiprasa kami amchaio bising bisingo kebo cherwi naiphaiya, election phuru chini phailaio, phiyaba chini Tipra Motha phaima yagulo chini bubagra netritwo chwng election tongthwng kwrwithwng chwng Tiprasa ni logi tongo hwnwi chini Tiprasarok chwng sob somoi chini naikolma bisingtwi chwng tini jeta twi problem tongmani chwng phailaijak twi simi ya. Kwbangma problem lamani tongo, kwbangma tongo, education problem tongo, chwng a dike chwng monojogwi tongo. Phiya bo satung jorao twini belai problem. A twino rwgwi chwng tini twi baklaijak kami kami o kami jema chwng twi baklai tongo. Phiya bo ang tei kok sana muchungo chini TTAADC haphang chini chwng tongphano chini thani chini yago DWS drinking water ni je doptor kwrwi amo state government thani. Phiya ba chini Maharaj netritwo chwng je mansak chwng kha phurwi chini netritwo chwng kami kami chwng twi baknani chini je program chwng choli tongo. Hambai. Pipe belai rok khata. Balting bai khaide. Location de naikhe. Akai saba abo khainai. Nok kaisa ni pura dai.